Эмиэ үгэс курдук билигин элбэх киһи WhatsApp-ыгар Турцияттан эҕэрдэн туппут буолуохтаах. Бу Саха сирин олохтоохторун эҕэрдэлээн бэйэтин тылла олус үчүгэйдик суруйан ыыппыта. Ол биһиги ситэрээрибит бүгүн имиити кытта эмиэ быһа связка тахсабыт. Турция Анкара куоратыгар холбонобут. Үмит үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн буолуохтун. Дьэ, күҥҥүт дьылгыт хайдаҕый сылаас дуу, арый даҕаны тымныы дуу? Ото биһиги көрөрбүтүнэн тымныы диэххэ сөп. Саха саха дьонугар сылаас. Ол аата хас градуһуй? 6 градус сылаас. Сылаас. Билигин эһиэхэ күнүс буллаҕа дии? Ардах түһэ турар буолааҕысы. Күнүс ардах түһэ турар. Бэйэхэ хаар түспүтэ кыбыс тымныы этэ. Ото биһиэхэ биллэн турар кыбыс тымныы этэ. Билигин сып сылаас. Биһиэхэ даҕаны халлааммыт биллэ ылыйда, саас кэлэн иһэр тыына билиннэ. Үмит ити сыл ахсын биһиэхэ бу төрөөбүт тыл күнүгэр, ыһыахпыт күнүгэр, ити курдук бэйэҥ бу ис сүрэххиттэн сахалыы тылынан эҕэрдэлииргин саха дьоно олус үөрэ истэллэр уонна эмиэ ити социальнай ситим нөҥүө астына тарҕаталлар. Дьэ, бу биһи тылбытын төһө аҕынныҥ? Итиннэ тараһа сахалыы кэпсэппэт буолуохтааххын. Бастакынан эттэххэ, Саха сиригэр олорон кэлбитим ыраатта дии. 2 сыл буолан эрэр. Ити бар дии. Оттон биири этиэхпин баҕарабын. Саҥарарым мин санаабар мөлтөөн иһэр. Тоҕо диэтэххэ, тыл эйгэтиттэн тахсаммын, саха дьонун кытта алтыспакка, кэпсэппэккэ, тылларбыт төрүттэрэ син биир да буоллар, оттон биһиги наҕастык саҥарабыт тууракпыны. Сахалар били өссө күүскэ саҥараллар. Ол доргон тутуута игин айахпыттан тахсара атын. Ол иһин саҥарарым күнтэн күн мин өйдүүрбүнэн көрөрбүнэн мөлтөөн иһэр курдук. Отон маннык били сахалы аага сатыыбын, киинэ көрө сатыыбын, доҕотторбунан WhatsApp нөҥүө да буоллар кэпсэтэ сатыыбын. Умнубакка. Кэпсэттэххинэ иһин өйдөөн кэлэҕин. Оннук. Ото өйдүүбүн, кинигэ аагабын, диссертациябын эн эмиэ билэрин курдук саҥатыны тылдан суруйа сылдьабын. Саҥарарым эрэ мөлтүүр диэн санаа үөскээтэ. Ото хайастыгын диссертацияҕын? Оттон таҥара көмөтүнэн сайын көмүскээбит киһи диэн эрэнэбин. Дьэ, кытаатар этэҥҥэ буоллун. Оттон үмит тугу кэпсээбитиҥ дии? Ататүрк мавзолейыгар Эдуард Карлович Пекарскай бу саха тылын тылдьытын оҥорбута харыллан сытар диэбитиҥ дии. Итиннэ биллэн турар, бүгүн онтон тахсыахтаатыбыт гынан баран көҥүлэ табыллыбата. Дьэ, итиннэ хайдах тиийбитий? Ити мин билэр-билэн Пекарскай ити филология эйгэтигэр, түркология эйгэтигэр аатырбыт үлэтэ, нууччалаатынан Словарь якутского языка саха тылын тылдьыта диэн үлэтэ Ататүрккэ ким эрэ бэлэхтээбитэ. Ол бэлэҕи Ататүрк бэйэтэ тылга эмиэ дьоҕурдаах киһи бастакы президеммит дойдубут салайааччыта төрүттээччитэ. Ол тылдьыты бэйэтэ көрөн баран, оччотооҕута Түрк тылын чинчийэр киин салайааччытыгар бэйэтин ыйааҕынан маны түргэнник тылбастаан миэхэ аҕалыҥ диэбитим. Оччотооҕу тыл тэрилтэтин салайааччыта нуучча тылын бэккэ билэр эбит. Кини уонна кини муспут 18 киһи аҕыс ый иһигэр ити мин санаабар олус кылгас кэм. Тоҕо Кавказскай тылдьыта суолтатын сыанатын бүгүҥҥү кэмҥэ даҕаны сүтэрбит. Аҕыс ыйыгар бүтэрбиттэр. Бастакы үс том оҥорбуттар. Ол бастакы тома бэчэттэрэн тахсыбыт 1945 сыллаахха атыттара тахсыбакка бэчэттэммэккэ хаалбыт. Ол билигин ол, ол тылбаас эмиэ Ататүрк мавзолейыгар тараллан сытар. Кини бэйэтин анаан библиотекатыгар. Ону багар көҥүл ыллахпытына, табыллаҕына онно эмиэ баран көрдөрүөхпүт. Маннык санаалаах. Аха, оттон ол качествота деген үчүгэй да кинигэ барыта олох ыалай сытар. Аха, көстөр, көстөр. Онно саха тылын тылдьыта баар. Онно Уран Хай диэн атын биир кинигэ бар. Хакастар тылдьыттара бааллар. Ататүрк бэйэтэ өрөспүүбүлүкэбитин төрүттээн баран, олоххо элбэх уларыйыыны киллэрбит. Тылбыт Холобура, үгүс дьон билэрэ курдук биһиги араб букубатын тутар, туттан суруйар этибит. Арабтар букубатын. Латинскай букваларга көспүт ол кэннэ. Ол уларыйа, ол биир уларыйы, иккис уларыйы буоллаххына, тылбытыгар, холобур, турак хоһоонноругар элбэх киирии тыл литература айымньыларбытыгар, күннээҕи кэпсэтии тылга даҕаны. Ол Ататүрк тылбытын ырас таары гынан, түүр тылларын тылдьыттарын, онон үчүнэн сахабыт тылын тылдьытын туһаммытын этэллэр. Түй. Ататүрк Ататүрк саха тылын маннык саныыр эбит. Сахалыы тыллар олох былыргылыы тыл. Ол аата уу түрдүү тыл. Ити тыллар көрдө саха тылыгар баар диэн сананан баран тылбытын ырастыырга Пекарскай тылдьытын эмиэ туһаммыт диэн санаа бар. Ити курдук. Ичи бар дии. Ол ата олох биһиги эти иһиги хорох тылгыт эмиэ күүскэ майгынныра биһи хахабыт тылыгар. Холобура, тыл наукатын өттүттэн көрдөххө, тоҕо биһиги тылларбыт уруулуу аймахтыы тыллар диибит? Саамай сүрүн тылларбыт төрдөбүр. Холобура, саха тылыгар мин, турак тылыгар бэн. Вот. Онтон саха тылыгар кэллим, турак тылыгар geldim. Саха тылыгар ойнотум, турак тылыгар ойнотум. Ахсаннарбыт саамай сүрүн майгындаһар саҥа чаха. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Убарты туракты. Уонна эппитим дьиимит. Били Турцияга хыртахпына селфи палкатлаһаргымыппар арай күүскэ тут диэн соһуппуттара дии. Да, güç, güçlü tut diyen. Tut diyen tut. Вот. Ровно оннук Биирдэ күлүүлэх түгэн баар этэ. Били билэр киһи Захар Никитин кэпсэбитим яха. Турцияга отпускалы сылдьан Анталия биир түөлбэтигэр тугу эрэ турактыы аһылык амсайан көрбүттэр. Хайдах эрэ Захар Никитин гынан баран ол атылыыр дьахтар өлдү өлдү диэбит. Өллө диэн. Өллө өллө. Onu Сөп. Ныр диэн Майгыннаабыт эбит. Чэ, Үмүт махтал биһиги скалер тиэмэхпитер өссө салгыахпыт.